ndababazwa n'ingene n'abakozi b'Imana bahagurutse gukora igikorwa, ariko washika hajya mu nzira agatangura ngo ucengana amakorosi amacerere. Bibabaza Imana, kandi Imana ntishobora kubahezagira. Haleluya, haleluya. Imana ntishobora kubana namwe. Hari ijambo ry'Imana nasomye n'ukuri ni kangahe mwene data, Yesu ashimwe. Umutima urakavuga ngo uragapfa wagipfuwe. Ari byo uri kuravuga mu mutima, gakanwa kawe bakunzi bahori CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Nje imbere yawe Mwami Imana nguhimbaza, nje imbere yawe ngutazira, kandi ninahaza izina ryawe ko atarindi rikwiye gushimwa no gushigwa hejuru atari iryawe gusa, kuko uri Imana idukunda kandi twitwararika muri gato na kanini. Uri Imana iduha inkomezi, uri Imana iduha ubwenge, uri Imana iduha umunezero wayo, uri Imana idushigikira muri vyose. Uyu mwanya Mwami Imana, nje senga saba mpwemu yera umufasha mwiza twahawe ngo azabane natwe, atugirire neza kandi aturongore mu byo tugiye kuvuga n'ibyo tugiye gukora byose, kugira ngo bibere umugisha abazovyumva, kugira ngo mukunzi mwiza nabo bakure ku rugezuru bashikane kurundi. Mwami ndagushimiye kandi ndakurinahaje, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye yuko uvyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo niba wifuza kubona ibyiza biva kuhoraho, wirinde kuvuga ibibi. Haleluya. Wirinde akanwa k'umugorotsi nikakwiye kuvamwa amajambo mabi. Haleluya. Akanwa kacu kakwiye kuvamwo amajambo ahezagira abandi. Haleluya, haleluya. Kuko ni Imana yacu, akanwa kayo kavamwo ibyiza, ariko akavamwo amajambo mabi n'akanwa ka Satani. Rero ndizera ko utari umukozi wa Satani, ariko uri umwana w'Imana. Haleluya. Reka rero dusome ijambo ry'Imana muri Petero wa mbere igice cya 3, turahera ku murongo w'8 tushikane ku 12. Ibyo kubabarana kw'abakristo, ibisigaye mwese muhuze umutima, mubabarane, mukundane nk'abavukana, mugiriranire imbabazi, mwicishe bugufi mu mitima, ntimugere ikibi ku kindi canke igitutsi ku kindi, ariko muvyishurane umuhezagiro, kuko ico ari cyo mwahamagariwe, kugira ngo namwe muragwe umugisha. Kuko handitswe ngo ugomba gukunda ubugingo no kubona iminsi myiza, nabuze ururimi rwiwe ntirivuge ikibi, n'umunwa wiwe ntuvuge ibyo guhendana, kandi azibukira ibibi akora ibyiza, arondera amahoro ayakurikire kugira ngo ayashikire. Kuko inyonga z'uhoraho ziri ku bagororotsi, n'amatwi yiwe ari ku byo basenga, ariko igitsure c'uhoraho kiri kubakora ibibi. Imana idufashe. Murumvise ijambo ry'Imana icyo riduhanuye nk'abana b'Imana. Haleluya. Riduhanuye amajambo akomeye, kandi ayo uyagendeye ko bizotuma uhimbara umutima w'Imana. Amen. Ngo bisigaye mwese muhuze umutima. Nta kintu kibaho kibabaza nkuko uri kurasengana n'umuntu mudahuje umutima. Haleluya. N'ijambo ry'Imana riratubwira ngo duhuje umutima, ni duhuje umutima ni inama. Wico dusaba Imana irakidukorera. Mugabe igihe tudahuje umutima hama ngo dufatanyije igikorwa, n'ukuri nta muhezagira ushobora kuba. Haleluya. Kuko Imana yacu ni urukundo, kandi ahiba nahari urukundo, nahari umwumvikano, nahari ubumwe. Ahatari ubumwe rero nta Mana ishobora kuhaba. Haleluya. Imana si Imana y'amacakubiri. Imana ni Imana y'urukundo. Ndababazwa n'ingene n'abakozi b'Imana bahagurutse gukora igikorwa, ariko washika hajya mu nzira agatangura ngo ucengana amakorosi amacerere. Bibabaza Imana, kandi Imana ntishobora kubahezagira. Haleluya,
Haleluya. Imana ntishobora kubana namwe. Hari ijambo ry'Imana nasomye n'ukuri rintera n'ubwoba. Ubwo urazi gukora ukavuga ngo uri gukorera Imana ariko Imana mutari kumwe. Sawuli ngo yamaze imyaka 20 Imana ari umwami ariko Imana batari kumwe. Yahagurukije umukozi w'Imana Samweli yamubwira ngo haguruka ndakwereka umwami ugenda kumpezagirira. Kuko Sawuli namaze kumukura kwa maboko. Ntitukiri kumwe. Haguruka uje kwa Isayi ugenda umpezagirira umwami ahimbara umutima wanje niyo namubonye. Imana umukozi w'Imana aragenda afata amavuta ahezagira Dawidi asubira mu ntama wundi abandanya ari umwami ariko Imana itamwishimiye. Imana itabone ibikorwa akora. Imana yaramukuye kwa maboko. Rero igihe uri kuracengana by'ukuri uzi ngo wahagurutse gukorera Imana, menya ngo ntimuri kumwe. Kuko ijambo ry'Imana ntirihinduka kandi Imana ntihinduka. Imana ihora iremba. Yaravuze ngo hakuhagira ngo n'urunyugutu rumwe ruba ku ijambo jewe Imana navuze ngo no kwemera isi n'ijuru rigakugwa. Rero sinzi we ko ushobora kuza guhindura ibyo Imana yavuze. Imana irakureka ukabandanya ukora ukabandanya uvuga ariko yaguteye umugongo. Imana idufashe. Haleluya. Ngo bisigaye mwese ngo munhuze umutima mubabarane. Mwene saguye mu ntege nke mwegeranye ureke gutiza amaboko Satani yo kumutera amabuye. Ico kibazo kirahari Imana we. Ico kibazo kirahari mu nzu y'Imana aho umuntu agwa mu ntege nke ugasanga bamutereye inyuma ngo hari n'abamuha Satani. Hariho n'abamuha Satani kandi Imana ivuga ngo ugiye mu ntege nka ubwo mwegeranye iyo nta mizimu yigarure. Ubatembye muhagurutse musuri umukomeze umushigikire. Haleluya. Umwami wacu yatweretse akarorero inshuro nyinshi. Yatweretse akarorero inshuro nyinshi ko abanyantege nkatarabo gutwagwa. Yavuze ngo intama 100 ngo imwizimiye ngo 99 nozisiga akaja kurondera imwe yazimiye. Ariko twebwe imwe yazimiye tuyiheberayo. Imana idutabare kandi dufashe. Twebwe twitwararika ufise ikimazi ukugirira ikimazi wewe. Uyu igihe atabonetse ura telefone ukabaza waroye kwera uzi kwa kugirira ikimazi mu mubiri wawe. Uyu uramukurikirana ukuzi ko ari inyungu yawe itakaye ariko inyungu y'ubwami ntuyitaho. Uko intama yose izimiye Kristo iramubabaza. Haleluya. Ngo rero tubabarane nk'abana b'Imana. Haleluya. Ngo mukundane nk'abavukana. Imana iradusaba gukundana nk'abana b'Imana. Nico kizotuma n'abantu batwifuza. Nico kizotuma abantu bifuza kumenya uwo twamenye. Haleluya. Nitwakundana ariko igihe twankana igihe ducengana igihe duciranira imizi kuzimu igihe tunezerwa n'ikibi gishikiye uwundi nta kwifuzwa ntabo twifuza. Haleluya. Mugiriranira imbabazi. Mwene saguye agucumuyeko ubabarire. Rondera inzira yo gutunganya. Haleluya. Rondera inzira yo gutunganya. Ubwo nibwo bukristo. Hari naho umuntu ubona umuntu amwanka atazi igituma yamwasa. Ugasanga ntanakuramutsa, ugasanga akubonye arakwagwisha amaso kandi aho muteranira mu ishengero rimwe. Ntumwegereye umubwire uti mwene data waransitaje hanana canke numvise amajambo ya naya kuri we none reka dutunganye. Kuko n'ijambo ry'Imana yari bitubwira ngo nutaharira mwene so Imana yo mwijuru nishobora kuguharira kuko nawe hari cutujuje hari Imana igusaba utakoze. Haleluya. Imana ntishobora kukubabarira. Ngo mwicishe bugufi mu mutima. Iki kintu kibuza abantu gusabana imbabazi ni kwa kudaca bugufi mu mutima. Bavuga ngo kubera iki jewe no kwegerana, kubera iki je no kwikuruba imbere yiwe. Umva ntaco tera intambwe utunganye nibyo bizotuma Imana nayo igushira hejuru
kubera wemeye guca bugufi. Haleluya. Ko wemeye guca bugufi Imana izogushira hejuru. Ca bugufi mu mutima ko abantu benshi twishwe n'ubwibone bwo mu mutima. Twishwe n'ubwibone. Ntimugere ikibi ku kindi. Urumva umuntu niyo yakugiriye nabi nawe ntumugirire nabi, mugirire neza. Haleluya. Niho ariko urazi iyo umuntu yagukoreye ikibi akumva afise n'ubwoba bwo kukwegera cyangwa kugusaba service, ariko wewe ukayimugirira, menya ikintu, hari ikintu gikomeye ubukoze mu mutima wiwe. Haleluya. Hari ikintu gikomeye ubukoze mu mutima wiwe. Rero wakugiriye ikibi ntumugirire ikibi, mugirire iciza. Ngo ariko muvyishure umuhezagiro. Urumva mwishura umuhezagiro umugirire neza naho yakugiriye nabi. Ngo kuko ico arico mwahamagariwe kugira ngo namwe muraga umugisha. Oh, haleluya. Rero kugira ngo uraga umugisha w'Imana, Imana ikakubona uri korera neza umuntu yakugiriye nabi, nukuri Imana iravuga ngo ndafise umuhungu yamenye icari mu bwami bw'Imana. Haleluya. Imana ikaguha umugisha kuko nawe wabereye umugisha n'uwari yakugiriye nabi. Haleluya. Haleluya. Oh, biraryoshe. Kugira ngo namwe muragwe umugisha. Ngo kuko handitswe ngo ugomba gukunda ubugingo bwiwe no kubona imyisi myiza nabuze ururimi rwiwe ntiruvuga ikibi. Umvise, ugomba kuraga ubugingo, ugomba kuraga ibyiza, ugomba kugurirwa neza nabuze ururimi rwiwe kuvuga ibibi. Haleluya. Kuko ikibuvuze kikugarukako. Haleluya. Ngo imbuto biba niyo wimbura. Niwe ururimi rwawe ruvuga nawe bazokuvuga nabi. Haleluya. Wirinde. Wisengere nanje nisengere. Niya ururimi rwawe rusokamwe bibi, wisengere uvuge ngo Mana ndagomba ko ururimi rwanje uruca ukandemera urundi rushasha uvuga ivyiza. Haleluya. Haleluya. ngo minsi myiza nabuze ururimi rwiwe ntiruvuge ibibi, n'iminwa yiwe ntivuge ibyo guhendana. Ubujyaye mu mutima wawe umuntu uvuga uturagapfa, ariko avuga Imana iguhezagire, kandi mu mutima wawe indani uri kuramuvuma. Imana irabibona. Haleluya. Imana irakubona ibyo uvuga ku rurimi n'ibiri kubera dudubiza mu mutima wawe byose Imana irabizi. Haleluya. Hezagira bivuye mu mutima. Ni kangahe mwene data Yesu ashimwe, mu mutima urakavuga ngo uragapfa wagipfuwe. Ari byo uri kuravuga mu mutima, gakanwa kawe kariko kavuga ibitari byo. Haleluya. Ngo kandi azibukire ibibi akora ibyiza. Zibukire ibibi. Hari umuntu agutega ibibi ukabona ko ariko agutega ibibi, ariko bizibukire wewe ukora ibyiza. Arondera amahoro ayakurikire kugira ngo ayashikire. Urumva nurondera amahoro n'abantu bose. Urondera amahoro. Nturondera ibintu bigomba gusambura. Ibyo kurondera ibisambura nawe biragusambura. Haleluya. Haleluya. Ngo kuko inyonga z'Uhoraho ziri kubagororotse. Mwumvise? Inyonga z'Uhoraho zihora kumugororotse. Intambuko zibo Imana irazirongora. Ibyo akora byose Imana ibibamwo n'umugorotsi w'Imana. Haleluya. Haleluya. Imana ihora ngo n'ugutwi n'amatwi yiwe ari kubyasenga. Iyo usenga uri umugorotsi Imana igutegera amatwi. Haleluya. Kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo amasengesho y'umugorotsi ngo n'umubavu mwiza umotera neza mu mazuru y'Uhoraho. Haleluya. Imana ikavuga ngo ninde ariko arasenga. Ndumva amasengesho yiwe ariko amotera neza. Ndumva ari nk'umubavu. Haleluya. Ni parfait imota neza mu mazuru y'Imana. Isengesho ry'umugororotsi. Amen. Amen. Ngo ari iki gitsure c'Uhoraho kiri kubakora ibibi, ariko umuntu akora ibibi Imana imutera igitsure. N'isengesho ryiwe Imana ifoka amazuru kuko ngo binukira Imana, kandi ngo kaba nk'induru ivugira mu matwi. Urumva umuntu ariko aravuga ukumva ariko arasemera avuza induru, ntushake no kumwumviriza ukazibira amatwi. Niko n'amasengesho y'umunyabyaha amera. Haleluya. Rero ukaba ushaka
kuba umuntu ahimbara umutima w'Imana, urinde ururimi rwawe. Haleluya. Umutima wawe hadudubize mu ibyiza, unezererwe gukora neza, unezererwe kunezereza imitima y'abandi. Haleluya. Iyo unejereje umutima wawe mwene so, nawe uba unejereje umutima w'Imana. Iyo uciye bugufi, n'igihe utari kwiye guca bugufi imbere y'uwakugiriye nabi, Imana iravuga ngo uyu mwana ankoze ku mutima, Imana ikagushira hejuru. Rero ukaba ushaka gushirwa hejuru, ca bugufi mu mutima wawe. Haleluya. Uzura urukundo rw'Imana, girira neza n'abatabikwiriye, uhezagira abantu, ururimi rwawe ntirukavamwo amajambo mabi. Imana izobana nawe, Imana izogukuza, Imana izokugirira neza, Imana izogushitsa aho utoshitse, Imana izokwinjira naho utokwinjiye, kuko ijisho ry'Imana rihora kuri wewe. Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Mana data rugira byose uri mwijuru, urabereye gushimwa, urabereye kuninahazwa, kuko uri Imana idukunda, kuko ukunda abagororotsi bawe, kandi n'ijisho ryawe ntibavirira. Kandi baravuze ko umugororotsi umupfumbase mu kiganza cyawe, nta kintu na kimwe gishobora kumukurayo, kuko umuhoza kwijisha uko bukeye nuko bwije. Ewe wa Mana we ndasenze ngo abana b'Imana bagira umwete n'ishaka yo gukora ibikorwa byiza biguhimbara. Mwami Imana, nuguca bugufi no kurongorwa nawe muri byose. Urakoze kuvyumvise, icubahiro cyose kibi cawe. Abandi bisenze ndabyizeye kuvyumvise, mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Amen.